Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kepada mahasiswa-mahasiswi Universitas Terbuka di tutorial online pada mata kuliah Perencanaan dan Pengembangan Bisnis. Pada pertemuan atau sesi pertama ini, kita akan membahas mengenai modul 1 dan modul 2, yaitu mengenai pengertian atau hakikat, ciri dan cakupan rencana bisnis, serta dengan kategori dan bentuk bisnis. Sebelum mengikuti tuton ini, sangat diharapkan kepada teman-teman semua sudah membaca modul 1 dan modul 2. Hal ini dimaksudkan agar teman-teman dapat mengikuti kegiatan tutor dan terlibat aktif dalam kegiatan berdiskusi. Selanjutnya, dalam kegiatan diskusi, teman-teman tidak diperkenankan copy-paste dari pendapat teman yang sudah memposting terlebih dahulu, atau sekedar kopas dari internet, karena konsekuensinya akan tidak dapat nilai yang baik pada postingan diskusi yang telah kalian posting. Maka dari itu, mohon sekali untuk diperhatikan plagiasinya, teman-teman, karena sangat penting untuk mengerjakan diskusi itu berdasarkan dengan pola pikir teman-teman masing-masing. Cukup sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.